Aku terjaga di tengah malam karena suara aneh di rumah. Langkah kaki di koridor semakin dekat. Bayangan seseorang muncul di ujung koridor, wajahnya pucat dengan mata kosong. Aku mencoba berteriak, tapi suara aku tidak keluar. Bayangan itu semakin dekat, menyelimuti aku dengan aura menakutkan. Aku terjaga dan menyadari itu hanya mimpi. Tapi, suara aneh itu masih terdengar. Aku melihat kertas di lantai dengan pesan, "Aku menunggu kamu." Aku merasa takut, tidak bisa bergerak. Dan kemudian, semuanya menjadi gelap.